City Government Convention Center, kun diin nakikita nato an mga usherette, no, nga naghuhulat han mga delegasyon ha nagkaiba-iba nga mga munisipyo o syudad nga sakop dinhi mismo ha may part han Region 8, no? Pagahimuon nga opening han EVRAA o EVRAA, no? Eastern Visayas Regional Athletic Association 2025. So, adi an mga naghuhulat han mga kuan, mga delegasyon, mga suki naton nga mamarati, no, ngan adto na may ginbutangan na hin sini aton garland, no? An usa sa mga kuan siguro ini, bisita ini, no, nga delegasyon. So, nakita nato kanina didto sa tarpaulin an Biliran Province, Calbayog, Catbalogan, Leyte, Northern Samar, Samar ngan Silago, Ormoc City, Maasin City, ngan Eastern Samar, ngan Borongan City, Baybay City, ngan Tacloban City, no? So, amo iton, usa sa mga may nakaabot na nga ginbutangan nira hin sini ato nga garland, no? O, kay usa siguro adto sa mga kuan na, kaupod han delegasyon hini nga opening han EVRAA 2025 nga adi yana an opening dinhi ha kuan, no, Tacloban City Government Convention Center. So, papaabuton naton niyan, no, amo an iba liwat na kuan, no, nga mga delegado. So, amo ini an sitwasyon yana dinhi mismo ha may part han Tacloban City Convention Center. So, adi makikita nato aton mga kapulisan, an mga tinaglawas gihapon han gwardiya gihapon ha bantay dinhi yana. Kay bantay sarado ini, diri ngani ginpapasudlan hin mga sarakyan, no, nga dati may nakaparking dinhi, pero kay may-ada man okasyon, so waray kita mahimo, no. So, masunod kita ha kuan, ha protocol. So, ano di, nangandam na liwat ini hira. Amo ini mga contender siguro ini ba hini. So, basta ron niyan, ato gihapon paabuton, no, an mga maabot pa nga mga delegasyon. Kanina may nakita kita nga taga Culaba ba adto o Biliran, mga suki naton nga mga tigpamarati. So, amo ini yana an sitwasyon. Nuron niyan, mahatag kami hin dugang nga mga report para ha pag-opening yana han tatawag nato nga EVRAA 2025. Okay, may mga kuan, no, may mga nakita na kita nga mga sarakyan dinhi, no, nga amo na siguro ni an mga delegasyon, iba-iba nga mga SDO, no, SDO. So, amo na ini yana, no? Adi kita ha gilid ha entrance han Tacloban City Convention Center. So, amo na ini yana, siguro. Kay medyo damo naman an nag-abot, no, nga mga sarakyan. May mga bus na. Mabangin amo na ini an mga delegado han amo nga sisiring nato nga EVRAA 2025. Okay, nakita nato dinhi an Ormoc, no? Adi man an Ormoc, kita nato an Ormoc. So, medyo nasalipdan pa man kita hin kuan. Nakita nato an Ormoc, may Ormoc na dinhi. Bangin masaka ini dinhi, no? Mga delegado ini han Ormoc, mga suki naton nga may uniforme nga Ormoc. Ormoc, Ormoc City. Ayan. May mga nakakuan ini hira. Nakasul-ot ini hin, naka-jacket ini hin white. Ngan may marka, naka-jogging pants hin kuan, blue. May nakatatak nga Ormoc, no? Ormoc. Elite Ormoc. So, adi hira. Taga Ormoc. Okay, nakita gihapon naton dinhi an kuan, no? An aton mga scout naton. An aton taga Ma'am, ayaw pagtabon kay kuan, kining kinahanglan ko makita inyong kuan, presensya dinhi, no? Ano nga eskwelahan kamo? Leyte High. So, Boy Scout of the Philippines. Boy Scout of the Philippines. Okay, adi, no, an nagpapaabot gihapon han mga delegado. Amo ini hira. So, nangandam na gihapon ini hira ha pagkuan, opening han gintatawag nato nga EVRAA, ano, dinhi gihapon ha gintatawag nato nga Astrodome dinhi ha siyudad han Tacloban, Tacloban Government Convention Center. Yes, ma'am. Oh, mga taga Caibaan Elementary School ni, no? So, amo ini hira yana. Naghuhulat. So, adi gihapon an presensya han mga taga Tomeco. Aton ginpapaabot gihapon, nakita gihapon naton dinhi an taga DepEd, no? So, maabot na hira didto. Nagpasirong kita kay medyo mauran. Okay, nakita gihapon naton dinhi an Baybay, no? An pag-abot gihapon han mga taga Baybay City. So, adto na sila, sumulod na. So, gibutangan na nira dinhi, no, an 2025 EVRAA. Welcome an gibutang siguro dinhi. Okay, no, habang nagpapaabot pa gihapon an iba-iba nga delegasyon, amo ini an kasamtangan nga sitwasyon dinhi mismo ha sulod han Tacloban Government Tacloban Convention Center, no? So, damo pa bakante, waray pa makaabot an mga iba nga delegasyon, no? Nakita ta kanina an Ormoc, nakaabot na. Ngan ato gihapon papaaboton an mga suki naton nga mamarati, no, ha kabug-osan nga siyudad Tacloban kay waray pa makaabot an iba nga delegasyon.